Aia te, I a butiia Nei Ramaua bwa ko nako mai nako rarikin raom aio bwa e aera arei? Kam nang kamaiia nakin natim aio. Ngaia boni ngkami ae kam na kamaiia, ti a taku bwa iai aika a na uotia, ngaia boni ngkami. Ti a uaia riki teuana kukurei, uaia, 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 uaia. Aia, a bon tia naba n rei taanga aikai ibukin natiia aio, e? A boni karaua raoi n reia uotan neiakiia. Ngaia are e na tang kunan Nei Tia, are kunana ibukin ana rekenibong n te tai aio, ao naakai a na kamaiia ana king natiia aio ni karokoa are bon roko i nanon baina. Ao imwin anne, ao a kanakoa raoi nakon natiia aio. Aia, e uati DJ. Listen about together. Now, yo, it's a special day. 21 birthday. Olivia, God bless you, dear. Yeah. Aio te bong ae ti a kamani kariaria, ana bong natira ma tibura, ae moan te tangiraki, ae Nei Tia, te koro. Ao n ririki 21 te bong aio. Hey, 13 June 2020. Yeah, man. 21st Nei Tia. Happy long life to Nei Tia. Nanonibaia taman natina aika tangiriko aikai. Bon Teresio ma Nei Ramaua, tinam ma Nei Maria. Ao a na kakabwaia te tua aio. A na tangira ma nakoia. 21st Nei Tia. Happy long life to Nei Tia. Nanonibaia taman natina aika tangiriko aikai. Bon Teresio ma Nei Ramaua, tinam ma Nei Maria. Ao am bau te mauri, te raoi, te tabomoa, ao iriam ae te tekeraoi. Ko na uringi mani kamakini aia te kanrei. Aia, aia, e uki reitana, e uki reitana, e reitana mai iroumi. Kam kona ni kerakeia ni kakamaiia naba te king aio. Ia, uke. Sei, sei. Uringaniko ni karinea tamam. Uringa, uringa, uringa. Uringa naba niko ni karinea tinam. Uringa, uringa, uringa. Ao bon te tekeraoi. Ao mani kakabwaia mairoun te Atua ae mwaaka. Yeah. Happy 21st Nei Tia. Happy long life to Nei Tia. Nanonibaia taman natina aika tangiriko aikai. Bon Teresio ma Nei Ramaua, tinam ma Nei Maria. Ao a na kakabwaia te tua aio. A na tangira ma nakoia. Happy 21st Nei Tia. Happy long life to Nei Tia. Nanonibaia taman natina aika tangiriko aikai. Bon Teresio ma Nei Ramaua, tinam ma Nei Maria. Ao am bau te mauri, te raoi, te tabomoa, ao iriam ae te tekeraoi. Ao tamam ae aki oa am bong aio. Ae te tibo. Ke arona bwa e oa am bong, e na bukamaruia te kukurei ae moan te bati nakoim. Ao n aki tibum aika aki oa naba am bong. Ri te marewe, te ngato. Ao tibum ae mauri riki ae Nei Tonuata. E rabuniko te katekeraoi, te kakabwaia ni bong ni maiu. 21st Nei Tia. Happy long life to Nei Tia. Nanonibaia taman natina aika tangiriko aikai. Bon Teresio ma Nei Ramaua, tinam ma Nei Maria. Ao a na kakabwaia te tua aio. A na tangira ma nakoia. Happy 21st Nei Tia. Happy long life to Nei Tia. Nanonibaia taman natina aika tangiriko aikai. Bon Teresio ma Nei Ramaua, tinam ma Nei Maria. Ao am bau te mauri, te raoi, te tabomoa, ao iriam ae te tekeraoi. Ti kamaie, ti kaioio, ti kasoso. Tutu ni kabane put your hands up in the air. Everybody shake your body. Happy 21st Nei Tia. E rabwa, e rabwa, uaia riki teuana kukurei, ia, kam a kona ni karokoa nnena ami king anne, ao ngkana kam tia, ao kam a maroro naba teutana nakon natiia. Aia, a katauraoi ngkami tarina ni kabane. Bwa kam na manga kanakoa naba kamaian kunana riki ae teuana. Ngaia uoua kunan neiei aika a tia n oteaki. Ai. E rarabwa te tai aio ngke kanga ti kamaiia ana king neiei natiu ae Nei Tea. Ngkai I anganiko te king aio ao I ataia bwa ko a bwakara ngkai 21. Ao te ka-21 aio e rawata rinanna bwa ko a inaomata. Akea tautaekaniko. Ko a boni free n ai aron are kanga, ni bon aron te katei are kanga e tataneiai te aba iai ngkana e a reke, ko a bwakara te ka-21. Teuana au taeka ae N na tuangko. Te moan. Ngkai 21. Te mwenga. Tararua mwengam bwa e na itiaki. Bwa e na tongotaeka n taai nako. Te kauoua. Ko a roko n te kaainga. Ongotaeka iroun are anaiko. Bwa are ko a inaomata. Ongotaeka iroun are anaiko. N aron are e tangiria mairoum. Kanoakim mairoura i nanon am ka-21 aio ae ti anganiko ngkai. Ao bita arom ngkai ko a inaomata ngkai, ma ngke ko uarereke ni karokoa bwakara te tai aio. Ao ngke ko roko n te ririki ae 21. Ao I taku bwa a nangi tiku bwaai ni kabane. Te bwai ae moan te kakawaki. Am utu, raoraom, ao ai am koraki, ao ake ko irekereke ma ngaiia. Anga te karinariri nakoia, ngke ko ataia bwa ngke ko bwakara te ka-21. A ataia te koraki bwa ko bwakara am ririki ae 21. Ko ata te bwai ae ko na karaoia bwa ko a ka-21. Ko ata te riai. Ao te bwai riki ae kakawaki ae N na katuruturu nakoim Nei Tea. Te mwenga, tararua raoi mwengam n te aro bwa ngkoe te aine. Akea ae na tuangko arom. Karaua te bwai aio, te bwai aio, te bwai aio. Ko ataia, ngkai ti anganiko te king aio, ao ngkai ko a mena i nanoni baira. Imwain anaakim ironi buum bwa are ko ka-21 ko a inaomata. Ao ngkanne, ko a riai ni bitaki. Ae ti a uti nakoim bwa e na tongotaeka, bwa e na te kakaitiaki ni mwengam. Ke? Anne riki ae na kakawaki. Ao tararua aron teinabotam. Are ti nako aron tara raoina ao tikiraoim n akea n ai arona, n ai aron te aonnaba aei. Kam rarabwa ara utu ni kabane. Kam rabwa. Kam na bane ni kona ni mauri. Are boni kabin te. Te moan moan are N na taekinna, ai bon te karabwarabwa nakoimi ara koraki ni kabane. Ao riki naake a bekutata n ana bong. Ukoia, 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 kam rarabwa, kam rarabwa. Aia, aia, kanakoa, kanakoa. Aia, kanakoa. Kam rarabwa n rokami ni bukamarua ana bong natiu ae Nei Tea. Aia, aia, aia. Kanakoa, kanakoa. Kam bati n rabwa ni kabane. Ao Ao I a bon anga riki au katekeraoi nakon natiu aio ngkai e a koro 21 ana ririki. Ngkai e a koro 21 ana ririki ao e a bon ikawai. Ao te bwai ngkanne are N na taekinna nakoina, e na mena. Ukoia, e na mena, ukoia, ukoia, e na mena, ukoia. E na mena, e na ongotaeka irou. Bwa angiin te tai e mena, e a boni kakabotaeka naba ngaia are ngkai, ngkai. Ngkai e a koro 21 ana ririki. Ao I a bon ataia bwa e aera, e a nano n aine. Ti au taeka anne nakoim tia, ko na tekeraoi n am bong aio, ao raom te Uea n taai nako. Ao tao ti ngaia anne te MC. Aia, ko rabwa te tinan te Nei Tia. Happy 21st Nei Tia. Happy long life to Nei Tia. I nanon Baia Tamam ma tinam aika tangi.